Tik ke nelitum kachingve. La nangthandak de tik thu ke nelitum kachesong bomji la. Jongsi Meghalaya along pulote nelitum dak do ta dode. Jongsi Karbi Anglong pulote nelitum chedan bomji. Arnisi ta police atum ko-an one, nelitum along ta asap kachedan ave. Meghalaya camp pinchongdet haladak. Kopisi latum pinchongdet? Meghalaya police aphan phluk non. Assam, koson ha? Assam police a-camp si Meghalaya pinchongdet hadak. Meghalaya police lapen Meghalaya amonit si hadak plengdam setlo la camp along. Pisi latum aphan plungpedet? Nelitum aphan nangplung rong. Nelitum aphan kerai abang lo. Kali mati. Nelitum aphansi da, damnon. Nelitum plungpo. Plungple alangtum. Nelitum ning thihak si nelitum methang si chiplung dam. Hala ansi alangtum thilot apotsi alangtum kopilo alangtum akam kachiklem nangpo. Ali avelo. Nelitum aphan nangrai pulote nangrai pamenon. Pisi nelitum aphan nangrai pamemedet? Bangso arni nelitum aphan nangpesung vare. La ansi nelitum kachedan nang. Nelitum abang torang the neli kenglang tha. Neli si kithi paparang nangji. Sitame arnam kanghok neli so koson one alang abang apran nang. Neli ning oipik, neli bonta kithi apot. Neli ning yang yapik ne. Labangso Assam a-police aphan ke non dak pen la terek tha pusi nelitum ke kinelo. Ning ingsamsedetlo latum aphan. Athema labangso arni kedo police atum aphan la kaprek a-police nangbi thunon haladak. Pu abang nelitum kar-i abang. Police a-camp ta hadak kim nangpo. Dak kali, dak ke forest office mena hadak si camp kim dam nangpo pusi nelitum ke rong isi pen ta chedonlo. Pen la non bang thomkep ra pho throk do lason amek arvak vak avi yang atum pulo. Sitame non tame badu sorkar tame nelitum aphan kedovai urut ta non theklong ala. Pen nangkerapji aphan ta non thangnat ta nelitum theklong ala. Nelitum ta koson che-apdun bomlo korte pen hedi, che-apdun bom, che-apdun bom pensi koson son ne bang aphan ta rolo, nelitum aphan nangrolo. Amatsi bang ke nelitum abang ke-ap ke nelitum ke inghan hormu pensi ap. Tame bang e kalidet. Rod si 10 mm, lahai hai si pengpo kalite la gari boltu lahai hai pensi bang ke nangke-ap pusi nelitum lapu-an amek kelongji lo. Pen ke hala bang chu Khasi atum aphan bang ke ilitum ap ro pusta bang ke lapuson ave. Ik tantun chot nelitum bang ke inghan hormu pensi nelitum ke-ap chot. Abang ke rod kalidet ke la boltu lason pensi bang nangke-ap pen. Ke anuttin ta bang ke bom si chithap krai, nelitum aphan ke bom mai hai si bang nangkevar pen. Ya. Kopi abom? Latum e gas nangkevar va. Gas nangvar pon ke nelitum aphan ason nelitum angno nangthupo tadi. Nangvar plum pon ke nelitum bang pu amat imek kechar longelo. Imahang bethe ikru thai po lasonsi nelitum aphan nangpamang geret. Sona yalo. Rod 10 mm arod latum kebeng pensi goltis pen nangke-ap si neliphan labangso amu nangkero. Lapen labangso kosonsi nelitum kachesongdun nangkok labang ke kedamtang aningkan 2023 aningkan sitame lapuson alam ke ladak dopiklo. Lasi halabangso ahut pen sitame alanglitum sok lason nangkacho-e lapen kerotji ahut pusitame hedi alanglitum nangkachiningri, nangkachiningri, nelitum pini pen ke lason nangklemklelo pu nangkachiningri alam kedo pen ajoksi nelitum ke accept chot. Athema ladak ke Karbi Anglong alongle pinak. Lasi nelitum kachesongdun nangkoklo. Lasi parnisi lethot sitame kedamtang apor sitame alanglitum lapuson loksi nangkeklem, alanglitum nangchiningri sitame ini temporary aphansi alanglitum nangchiningri chot lason, lason. Lasi halabangso arni ke nelitum rong pen sitame cherailo. Meghalaya anatthu pen agreement mate lake Karbi Anglong alongle lo pu klardak alamthe avetik ke nelitum labangso asok pacherot longnangne pusi nelitum rong pen arai chibilo. Athema labangso arai kachibi kopi pulo, kedamtang niphai throk arni Khanduli BOP along pupu state anatthu pen SP, DC lapen ladak la pangap achomang atum gaonbura lapen pu Karbi Anglong sitame nelitum dak Tapat agaonbura atum pen hadak kachingki kachingvai dolo, mane peace aphan. Sitame halabangso arni cherai un-edetlo. Athema cherai un-edet ke kopi apotlo, athema ladak ke Karbi Anglong alongle binong, West Karbi Anglong alongle binong apotsi halatum ta netum jongsi nang lake Karbi Anglong lelo pu netum jongsi nang declare dunlo pulote rong netum aphan kopi tong ne nangkeviji pusi chechinine pusi alanglitum kachipu. Lasi netum sitame rong chedam pen chingki dampo, alanglitum rong asor pen kopisi kipuji ma, netum ta chingki dampo labangso alo puthot Meghalaya DC, alangtum DC lapen SP atum aphan birta pipo mate alo pipo, lapen alangtum Karbi Anglong mate West Karbi Anglong dak Tapat asor sitame rong pen kopisi kacherai ma, labangso alo DC mate SP atum aphan chipi nangpo, lasi SP, DC pu Meghalaya lapen Karbi Anglong anatthu latum chipisi puthot chingki thupo pu. Sitame labangso inghong un-e si alanglitum labangso asok nangcherotdet, joborjosti pen, kabor-i pensi latum nangcherot. Lasi labangso alanglitum kachonghong un-e pen nangcherot ajoine si netum sitame athema lake Karbi Anglong alongle apotsi netum chesongdun nangkok. Lasi netum chesongdunlo. Lasi kedamtang apor sitame latum lapusonsi nangkevi, nangchoningripo, lake Karbi Anglong alongle lo pu alangtum ningje ke ningje. Sitame lake ini temporary aphansi latum ningje chot titi mati di. Laso kachechak un-e apotsi netum abangke non abangke kroikre nang, lake chesongvek nang pu apotsi netum chesongdunlo. La kapathi ahut nelitum chomang atum aphan kephlung ahut, latum aphan phlunglo. Sitame kephlung ahut ke arleng dopik mati di, chethekdun un-e kopi pen tong kevanglo ne. Sitame alangliphan kapathi ahut binong ke ketheng ahut kethekdun longle. Halapu parai anatthu pensi nangkehangsi netum kelangdun. Lapu pen phlunglo, amat kephlung ahut hapu ingram u mati di. Amat hadak chomang atum kanghongtang dokok. Amat laso kanghongtang pen alangli sitame chetheklongledet lapuson. Chetheklongledetlo amat menmen attack lapusonsi pathilo. Ladak halabangso arni pen kevang CM aphanta kevang theklonglelang. Kevang ke ladak local politician keklem hedi. Latum inut banghini lapen theklongpo, KSA atum vang, lapen kaprek kaprek atum aphan theklongle. Lapen APHLC anatthu J I Kathar alanglitum vang, lapen ladak local MAC Rina Terangpi alangliphan ke ha komantu ne khotona pen sitame theklongle pin an. Pu-un-e padap adap alangli elomso vang lapen chedam thuphit lanvet lapen kaprek a-solution nangkeklemji aphan dak thang nangka. Alangli akehai Karlitang Oriel Timung, alangli kedamtang ni kachidun an, kachidun an ason pulote alangli rat pen punon, mondoli arlo punon, rong pen punon, jok pen ta kachehingno pu alam arjulongle, alangli kechoklemvet, chodamvet, rat atum pen ta mesen, mondoli arlo sitame alangliphan kapetang akam an ke alangli chiklem pame pusi neli ta chinidun, lapen ke nelitum pen le chelangdam pen nelitum ke, nelitum ahupo aron la, neli bong kadang si chepadondunlo. Lasi nelitum kaita son birta ke che-aver, lasi nelitum alangliphan ta lason pine ning oilap, mane pen ning che-oilap, mane pen lason thang akahingno ajon dong juno ta nelitum non an apor nelitum arjudun longle alang pen alang. Alang non la. Alam abang ke lalo, halaso arni baji 10 ra chitim apor chomang atum bang 2000 pusi pu, bang 2000 sose alangtum rong mane ke kapathedam abang ke sok irot na pulo he. August tarik 1 ta latum lason dak tas nangklemlo, kipu abang ke sok nang-irot pupo, hala bang thomphli abang ke ha, hem le lo, hem ke kaipo. Halaso ta kopai me bang thomphli atum phudun loksi, hupet te humni hum thom heng pen lason ta me ke kaipo. Ya atum ke sok irot, ya atum abang ke hem ke kai. Mate monit atum aphan katengkheng asonsi kaita latum kachesik do. Lapen non kedamtang arni ta lason athak lo. Jahak atum ke sok rotlo, ajahak atum abang ke la rat rong aso atum aphan tengkheng aphan si alangtum chesik pame pame pensi vanglo. Lapu nelitum abang ke Bapthili si ke-on, Bapthili sitame longle. Acha, aduli. Alanglitum arideng along, nangtum ke Alanglitum arideng along abang ke la kache-ap ason amung sitame nelitum pu Karbi atum abang ke longle aguli pensi che-apdun tame abangke ingchin, 9 mm angchin beng pame pamepo lason pensi ap. Pen jahak atum abangke nopak, kaibong lason pensi vangsi nangtengkhenglo. Sudun anut anut pen karjulong pen kelongdam ateng pulote bang 35 ke areng sudunlo. Acha, la bang 30 ra. Halaso arni keche-ap ke arong kaprek tebok tarik atum ta abangke mas tame areng ahut sudun binong abangke la Katapar arong isi ke. Katapar arong si latum si phopon hedi. Jahak atum ke ladak first aid vanglo tame, tame jahak atum un-e si Hamren an pon nangkok laso ajo mata, mane abangke angtur aplot ta dolo, mane abangke theng, aphulong theng ak ta dolo, lahai abangke roi nangkok amatsi Hamren an laso ajo amatsi pondetlo lahai atum. Non amat ke latum curfew si bikoklo. Halaso arni pen pini an ke curfew si dolang, ta niko an aphan ta laso curfew padojilo ne netum chinine. Mas tame curfew la non amat ke law and order atum police punon la administrative atum sitame daksi duklunglo, non amat ke kraphere thai ave sitame latum ko-an tong laso curfew kebilo ne lapen ko-an tong latum,